prodwi li pou profit nou, Segner, enormeman. E tou bann profi ki nou tire apre, de bon, sertennman, tou laglwar, tou loner, li revenir a twa. Segner, donn sakenn dantre nou enn open mind, enn panse bien ouver, afin ki nou kapav konpran bann profonder de to parol. To toultan, Segner, anvi ki to pep gagn ansegne, Segner mo Die. E se matin, zisteman, mersi pou tou seki pase, Segner, laglwar li revenir a twa. E le nom de Jésus-Christ est glorifié. Amen. Amen. Bon, lefet ki le frer Lévi n'est pas là, nou pou bizin retrouv nou dan Labib. E, bon, avan nou lir enn verse, les mo explik enn zafer ki bien inportan. Mersi, Jésus. E pou fer lintrodiksion, atann, domaz inpe ki seki vinn an retar. E li bon ki nou vinn boner pou nou kapav ekout tou le mesaz. Parski parfwa, si nou fer ekout lintrodiksion, nou pa konpran gran soz, hein. Mwa, mo prevwar ki zordi, lintrodiksion telman sinp. Video. Avek mwa, le pizza, hein, fo lasiz avan, epi tou leres vinn desi. Bon, ok, sa va. Li, se pa nou apel sa predikasion, lansegnman, teaching, whatever, me les nou apel sa enn konversasion ki pou profit nou sertennman. Souvan, zot pou tann mwa dir enn zafer ki lom nou pankor fini kolonize. Dimoun explor lesiel, met kas dan Moris, al tire dan lot kwin dimond, enn problem, teknolozi bien avanse. Zot aprann boukou zafer, lom. Me konn lom limem, se enn zistwar, se enn lot zistwar, seki lom li konn limem. Souvan, tann mwa sit sa verse la ki dir koumsa, Zob dir sa, Zob. Qu'est-ce que l'homme ? Se alafin de so karyer, bien vie la, li pankor konpran. Qu'est-ce que l'homme ? E kan zot dir, li trouve li ena larepons. Zot ena larepons sa ? Mwa, tann zot. Le pli gran rwa ki existe, David. Dan mem direksion. Vie, li enn gran poet, li enn gran ekrivin. Se pa ninport ki, David, hein. Li enn profet. Li ariv enn moman done, li bite enn zafer, li dir, "Qu'est-ce que l'homme ? Que tu te souviennes de lui, et cetera, et cetera, to pran swin de li." Zot konn so verse. Lom li enn mister extraordiner. Tan ki nou pa, eski nou finn konpran qu'est-ce que l'homme ? Non, zame. Hein ? Nou kapav avantire kelkepar ladan, me pa tou vreman. Parfwa, enn zour, kan nou rankontre not Kreater, nou va konpran qu'est-ce que l'homme. Me mo pou pint enn zimaz dan mo lintrodiksion pou fer konpran qu'est-ce que l'homme. Me la, le mesaz ki pou vinn apre, me la, li pou ena plis de sans pou nou konpran. Si zordi mo dir koumsa, me si la, me la boulanze, mo dir, enn dipin baget ki valer apepre 9 roupi, bon, la, 10 roupi. Mo ena li devan ou la. Enn baget akote sa roupi la. Si mo dir ou sa ki vann 5 roupi la, mo ena li la. Ou kapav visualize. Si mo dir ou koumsa, enn farata. Ou kapav visualize, ou ena li deza dan ou limaz. Aster, sa labilite ki Bondie donn nou la, nou panse li make nonsense. Li pa make sense. Mersi. Nou panse li pa make sense. Kifer nou ena sa labilite? Nou evit distraksion, me les bann la sipe rantre antre. Zot, nou panse li pa make sense. Kifer nou ena sa labilite pou ena enn vizion? Pou enn BMW, trouve, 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 trouve devan ou. Vizion. Nou panse mem. Get de kwa nou ekipe. Mo enn tablo lor la, la pou nou konpran qu'est-ce que l'homme. Nou pa fini konpran. Nou pa pretann pou konpran lom. Mo panse kapav dan lepase. Mo ena 66 an, mo kapav kan mo ti an siziem, a lekol Rémy Ollier, kan mo ti pou. Ankor lekol, mo ti asize. Mo panse kapav la, mo panse kapav laba. E mo trouv mwa lor sa ban siziem la, dan Rémy Ollier Government School. Ou trouv mo panse la? Me nou krwar nou gagn sa, me pou nanye. Non, non, pa vre, non. Li pou make sense taler. Ok. Proverb 16, 30, mo pa pe lir li, si li la, li pe tablo. Li dir, Proverb 16, 30. Eski mo dir textuellement? Pran mo letan, mo dir, hein, pran mo letan. Me sa verse la extra interesan. Alor, Proverb 16, 30, vwala, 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 mo arive, Proverb 16, 30. E vwala. Celui qui ferme les yeux pour se livrer à des pensées pervers. Epi, le sexe. Celui qui mord ses lèvres a déjà consommé le mal. 16, 30. Vwala. Dan mo panse, mo kapav zwir. Bizar, eski non? Dan mo panse, mo kapav enjoy. Si mo pran 5 minit, mo koz ou vilin vilon, lasaliv pou desann dan labous. Nespa? Ou pe dekouver lor inpe la? Nou bien bizar, antouka. Nou bien bizar, antouka. Ok? Mo fer enn bon introdiksion, parski laswit, evidaman, mo atann sa, me pou trouve kifer, kot mo pe ale. Bann rev, par exanp. Nou tou reve. Kisa form parti nou lavi? Se bann mister antie, sa. Bann rev. Kan ou somey, ah, kanmem se enn rev sa. Kanmem se enn rev sa. Telman reel. Vre, kouma nou mete la? Nou koz presantiman. Nou ekipe de sa bann zafer, mo pe dir sa, nou ekipe de sa. Me bien debout la, la, presantiman, ou bouze. Mo bouze, mo bouze, la, se larive. Konbien dimoun ariv sa? Presantiman. Sa, mo trouv enn klip, enn misie pe debout la, me kouran. Li zis bouze, e li bouze, li met kont sa me kouran la, kraz pie, kraz bor. Presantiman. Lom ena bann presantiman. Lom se enn karakter, nou ena dekwa dan nou, kot sa trouve, pa kone, pou bann demon reste. Ti krwar ki lom enn zour bann demon va res dan li? E pa enn, de, trwa, set, kouma Marie Magdala, et cetera. Par lezion. Kot sa plas la ete, papa, non? Se kouma, se kwa lom? Zot ena rezon, qu'est-ce que l'homme? David ena rezon, se qu'est-ce que l'homme? E, bon, mo aret kelkepar par la, parski ena kiksoz mo pa kapav tro dir, parski vi le media. Lir 1 Rwa sapit 18, verse 41. 1 Rwa 18, verse 41. Donk, ou kapav met lafin? Ale, li pe load. Ale. Anfin, li pe lir touzour. 1 Rwa 18. 1 Rwa 18, 41. Ou lir touzour, mersi. Li tann so aparey load. E Eli dir a Akab, "Monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie." Akab monta pou manze e pou bwar, verse 42, 18, 42. Mais Élie monta au sommet du Carmel et se pencha contre terre. Il mit son visage entre ses genoux et dit à son serviteur, "Monte, regarde du côté de la mer." Le serviteur monta, il regarda et dit, "Il n'y a rien." Élie dit sept fois, mo ti dir, enn fwa, la, "Retourne." À la septième fois, il dit, "Voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme." Élie dit, "Monte et dis à Akab, atenn e desann, e desann, afin ke lapli ne t'arrête pas. Un peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages, le vent s'établit, et d'une forte pluie, Akab monta sur son char et partit pour Jizreel. Regard sa. Serviter la, li trouv enn niaz ki ena groser de la main d'un homme, de la paume de la main d'un homme. Me Eli, li tann enn son e li trouv lapli. E sa diferans la. Lom, le serviter, li trouv enn niaz. Me Eli, li antann enn son de lapli e li trouv lapli. Se la diferans. Mersi Segner. Mo pou dir se matin, tou sa bann abilite ki mo fek enimere lom ena la, nou pa'nn gagn sa pou nanye. Non, nou pa'nn gagn sa pou nanye. Nou gagn sa purposely, kouma mo pe dir, pou enn rezon. Me ki nou, nou pa servi li parski nou krwar li pou nanye. Lom inn trouv enn niaz e li inn trouv lapli. E limem li antann le bri de lapli. Savedir sa devlopman la, li posib dan lavi tou dimoun. Sa devlopman pou trouv kiksoz ki lezot pa trouve, pou antann kiksoz ki lezot pa tande, li posib dan lavi tou dimoun. E tou mirak ki ou krwar bizin existe, kapav existe, li koul apartir de la. Mo dir aster, ki ou trouve e ki ou tande? Eski ou trouv normalman kouma set om ki trouv enn niaz kouma enn pom de lame, ou trouv kouma Eli, ou antann kouma Eli, le son de lapli, e ki pa ankor existe, hein, Eli antann sa e trouv sa. Se seki amenn zisteman sa lapli la a existe. Se seki amenn sa a existe. Lafwa, li finn res enn mister ziska zordi e li pou res touzour enn mister. Mem enn dimoun viv, ki li ta vinn per, li pou res sa pandan 50 an, bann la poz enn kestion, me kan to pou sanz subject, li dir kan to gagn li, kan to trap li, to res 50 an minister, ki li ta vinn papa, pou li poze. Ki mo anvi dir? Lafwa, si nou ti konpran tou ladan zordi, nou pa ti pou dan sertenn sitiasion. Bann dimoun dir, mo fer tou pou gagn tel zafer. Mo pa fer tou. Si to fer tou pou gagn domlet, to gagn domlet. Wi. Ena kiksoz ankor manke dan lafwa. Ankor nou pa ankor konpran. Si nou trouv kouma Eli e nou antann kouma Eli, nou trouv enn mirak. Se tout lafwa sa, se tout la domenn de lafwa. Poz ou lakestion mintnan, poz ou lakestion, kifer Bondie inn donn nou de lame parey? Twa ki mo kone, mo kone, mo koz de, zeneralman parlan. Li ena so rezon. Fer nou ena de zorey, pa enn. La, li sinon. Sela inn done purpose avek enn rezon sa. Mintnan, tann Bondie ki dir. Dan le dernie tan, mo pou repann mo Lespri, afin ki bann dimoun ena vizion e bann rev, e zot mars ar sa. Donk, li krisial ki dan sa letan nou pe viv la, zordi, nou bizin bann vizion e bann rev. Nou bizin bann vizion. Se enn eleman ki nou pa kapav bypass sa. Nou bizin ale. Nou bizin mars ar bann vizion, e pa bann vizion ki normalman mo trouv niaz. Non, mo bizin mars ar bann vizion ki mo trouv lapli. E mo antann lapli. Fode mo kapav tune a sa nivo la. Tune. Ariv a sa nivo. Tre inportan nou konpran sa. Si Bondie trouve bizin ekip bann believer, bann krwayan, avek vizion e rev, li enn must. Ki sa diferans la, misie la trouv niaz. Eli dir non, mo tann lapli, mo trouv lapli. Dir ale, mo laba, al lakaz. Pou lapli pa aret li osi. Anfin, mo si pa akoz enn profet ki li trouv sa, non. Nou tou kapav trouv sa. Nou tou kapav trouv sa. Sinpleman, enn sertenn lansegnman ki pa finn gagne, fer nou konpran ki nou bizin trouv koumsa. Nou bizin trouv koumsa. Expectation, tre inportan. Nou finn et apele pou depas lakapasite imenn. Akoz sa, nou finn bizin fer nou ne de nouvo. Ou realize kan ti dir sa, A Nikodem, li ti abasourdi, bizin de nouvo. Li rant dan levant de mama e de resortir, kouma sa fer? Non, Lekris dir non, il faut ki to ne de nouvo. Si Bondie trouv bizin fer mwa ne de nouvo, fer mo lespri rebirth, kouma nou dir, me bizin ena enn rezon ki fer. Parski li pe apel mwa viv koumsa. A trouv ek mo lespri. A antann ek mo zorey spiritiel. A trouv larzan ki mo ti bizin rantre, lasante ki mo ti bizin, li deza la. Me defwa nou kanp nou pozision, res nou kote imin normal. Mem apre nou konversion, nou res la. Se sa le problem. Verse 20. Not nouvèl vi, li baze lor bann nouvo paramet. Li baze lor bann nouvo paramet. Verse 20. Lafwa, se enn nouvo paramet, sa. Enn nouvo eleman, fek de nou, fek gagne. Me lefet ki lezanfan de Die res lor lansien stil de viv, e la, li konplin about, li pa trouv bann mirak, li pa trouv bann gerizon, li pa trouv sesi, li pa trouv sela. Non, bizin sa etap la. Bizin move, kouma nou dir, sorti la e fer kouma Eli. E sa diferans la, enn trou niaz, enn tann lapli. Enn trou niaz, enn tann lapli. Tre interesan, mo demann konpran sa, tre interesan. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Akoz sa, ena bann, zordi ena bann boukou problem parmi lezanfan de Die. Pourkwa pa sa, pa sa, pourkwa sa, pa sa, pourkwa sa, pa sa, pourkwa sa, pa sa. Me zisteman, ena enn nivo ki pou amenn sa bann zafer ki pe atann la, me to pa pou rant ladan. Sa nivo la, Eli deza ladan. E si li pou amenn sa, li tousel la. Li tousel koumsa, Eli pou amenn sa la. Pou amenn sa larealizasion la. Se seki vinn interesan bien. Mersi Zezi. Regard sa. Ena bann verse ki nou lir, me nou pa tro konpran. Nou sit li zordi. Sit li avek lide ki nou konpran. To dan semond, me to pa de semond. Tann bien ki Lekris. To dan semond, me to pa de semond. Donk, dan sak zanfan Bondie, ena enn natir, ena enn natir ki existe, ena bann paramet ki, bann opsion ki Bondie ena azoute a nou, azoute a nou, ki nou pa pe servi. Non, nou pa pe servi. Voir dans le spirituel. Se posib? Si, posib. Ou finn dir la, si mo donn enn baget 10 roupi, ou finn trouv baget la devan. Mo donn enn baget 5 roupi, baget pa 5 roupi, ou finn trouv li devan. Mo donn enn pin mezon, ou finn trouv li devan. Wi. Me nou pa, nou servi sa dan lavi ordiner. Me mo trouv li krisial pou servi dan lemond spiritiel, trouv kouma Eli. Lom trouv niaz, le serviter, me li trouv lapli. Donk, nou ekipe de bann paramet. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Segner. Lom, li toultan enn kikenn ki misterie. Kouma lom dir, qu'est-ce que l'homme? Mersi Zezi. Mersi Zezi. To dan sa mond la, me to pa enn prodwi de sa mond la. To pa de se mond. To apartenir a enn lot mond, a enn lot spesifikasion, a enn lot azanda, a enn lot nivo de vi, a enn lot nivo de panse. Tousala, nou trouv sa fraz la. To dan se mond, me to pa de se mond. Parey kouma mwa, mo dan sa mond la, me mo pa de se mond. Li epouvantan dir, e, mo pa zis lor later, mwa. Mo pa apartenir later, mwa. Mo pa teres, mwa. Non, mo teres, me mo pa teres. Se seki li anvi dir. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Zezi. Bann prinsip, mo frer, mo ser, li bizin sa prinsip kouma Eli la. Li, li trouv li, li tann li. E li posib pou tou dimoun sa, parski nou de nouvo, dan nouvo zenerasion. Mersi Zezi. E Labib dir nou kareman ki Get, apar sa verse ki dir koumsa, ki dan so mond, dan so mond, Labib dir bien, li transport twa mintnan de sa rwayom la e dan le rwayom de Die, du Fils de son amour, ma kone. Donk mintnan, nou pe viv dan enn doub rwayom. Me kifer nou servi bann prinsip ki ti akonte sa la? Se sa le problem. Nou pa ankor kapav zongle ant toulede, zongle, zongle. Vwala, le mo, mo panse zongle. Nou pa ankor kapav zongle ant toulede. Kan ou dan ou portab, ou pe zongle dan enn mond virtiel. Si ou dan lavi ordiner, ou pe zongle dan enn mond virtiel. Sa nou antrenn nou. Me fer seki li fer, trouve e tande la. Sa nou pa fer. D'où aparaman, se la kot ena bann lakinn. Mo kontan kan Bondie fer remark sa, imazinn sa, mo vwar. Misie la vinn trouve, e tonton Eli vinn trouve. Li tann lapli, li trouv lapli. E la, mo dir, Segner, get sa. Nou konn David dir enn zafer. Amenn mwa lor enn ros ki pli ot ki mwa. Amenn mwa lor enn ros ki pli ot ki mwa. Les mwa elev mwa lor enn ros ki pli ot ki mwa. Petet mwa, mo dir textuellement, mo dir li dan so fason li dir li. Mo dir, Segner, amenn mwa lor enn ros ki pli ot ki mwa. Lev mwa a sa nivo. Lev mwa a sa nivo la. Tre, tre inportan. Lom limem, ena boukou zafer pou dir avek lom. Enn kantite zafer pou dir avek lom. Me nou pa ankor konn noumem. Ah wi, nou pa ankor konn noumem. Se sa ena tan mizer. Se sa ena tan problem. Parski nou pa konn noumem. Si to kapav tande e trouve kouma Eli trouve, to sort dan bann zistwar. Mersi Zezi. Ena enn parti mor dan nou ki Bondie fer reviv. Get tou sa prosesis la. Bizin touy mwa, anter mwa, anseveli mwa dan le batem. Touy mwa, anter mwa, fer mwa. Me tou sa betiz la ki fer, betiz, pardon. Sa zistwar la ki fer Bondie fer. Li pe fer nonsense la. Li touy mwa, li anter mwa, li fer mwa reviv, li donn mwa enn nouvo leker. Ezekiel dir, mo donn leker, mo tir leker de ser de twa, mo donn enn, me tou sa, tou sa. Why? Kifer? Eski nou realiz sa? Me kot nou pe viv nou? Lor laplaz. Delo ziska la. Me ena delo ziska la. Ena delo ziska la, ena delo ki kouver. Ena bann higher level nou bizin ete. Me nou pa pou kapav ale. Kifer? Personn pa trap nou lame la, vinn montre nou. Pou fer sa. Personn pa trap nou lame la, vinn. Mersi Zezi. Lom, si ou konn limem, si ou konn oumem, ou fer great achievement. Fer great achievement dan lavi. Lot zour, mo trouv enn paster, li fer enn komanter, se Paul Enadji, enn Nizerien. Donk, se enn dokter an profesion. Li souligne zafer, li dir, où sont John Wesley? Kot John Wesley? Kot sa bann ansien om de Die ki bouz lemond? Li rakonte ki enn om de Die ki ti dan Langleter, zordi dan so lavil labier pa vande. Setadir, 100 an avan li ti la, zordi dan so lavil labier pa vande. Li inpakte sa. Kot sa bann dimoun la? E li fer lalis, li konn non sa bann dimoun la, ou pa telman konn. Wi. Nou pa konn nou mem. Ki nou pe trouve niaz? Kan nou pa konn nivo ki nou trouv, nou tann lapli. E nou trouv lapli. E li posib a tou dimoun sa. Parski finn ena enn bel sega, enn deroule pou sega. Nou touye, mor, releve, reabiye, abiye an Kris. Tou sa la, tou sa la, ansam, me so what? Kot nou pe ale? Eski nou pe konsian kan nou lir? Mersi Zezi. Mersi Zezi. Nou pe viv dan laser. Nou ankor dan laser. Bon, nou trouv sa gerizon, trouv sa sanzman, trouv li, vizializ li, Vizializ li. Vizializ. Mersi Zezi. Nou et apele pou viv. Bondie defann nou viv dan laser. Li nou viv dan lespri. Enn defann extraordiner. Napa viv dan laser, napa viv par laser, napa viv par lavi. Pa viv. Non, viv par lespri. Me ki to ve dir mwa la, Segner? Ena enn nivo viv ki trouble. Vwala. Vwala. Mo retourn ek sa. Ki to trouve serviter, Niaz? Ki groser pou ti ena? Ale, mwa mo pe trouv lapli an abondans, e mo pe tann lapli. Dir lerwa la, ale. E zis li tousel trouv sa, sa zafer la arive. Zafer la arive. Mersi Zezi. Li kit lanatir de lom enn step la. Li kit lanatir de lom enn step la. Li finn kite la. Mintnan, seki bizar ladan, nou bann per, nou bann dout, nou bann febles, pa pe anpes nou ariv a sa nivo la. Mintnan, sa mem Eli la, ki mo dir zordi, dan sa sekans la, li, waw, li tann lapli, li trouv, waw. Me sa mem Eli, pou retourn dan nivo imin taler la. E dan larenn Elizabet, li retir so manto. Li retourn, li retonbe. Li tom dan enn bases extraordiner. Li tom dan lakrint, Bondie vinn relev li, li pa le releve, Bondie donn li manze, li pa le manze. Li dir, "Non, touy mwa, touy." Li retonbe. Me li ti mont enn nivo, ena mem bann zafer existe, apre li retonbe. Ki pou anvi mont tablo, sa zafer, kot li tonbe e kot li ti ete. Oubien kot li ti ete, kot li monte e kot li retonbe. Kot li bizin viv, se lao, e li tonbe anba. E li vinn larenn la. Enn pe pli tar, nou la. Mo frer, ena enn nivo pou nou viv. Ena enn nivo pou nou viv. Ena enn nivo. Se trouv seki pa existe. Dieu appelle les choses ki pa existe, koumadir zot existe. Si piti serpan fer, si papa serpan fer koumsa, piti serpan fer parey. Si mo papa fer koumsa, mo fer parey. Trouv bann kiksoz ki pa existe, koumadir zot existe. Trouv li. Trouv li. Trouv li. Tann li. Servi to zorey spiritiel, servi to lizie spiritiel. Trouv li. Tann li. To pou amenn li a lexistans. To pou amenn li a lexistans. Mersi Zezi. Rapel zot bann nouvel kreatir, komie verse ki existe? Pou montre ou nou pe badine. Nou pe badine, mo ser la. Enn nouvel, e Legrek dir koumsa, mo pa tro konn Legrek, me mo seye get enn ti tradiksion ki dir koumsa, never existed, zame ti existe. Sa kreatir ki nou ete la la, kan David pe koz legliz, enn zour lepese pa pou et inpite ar li, li pe dir enn kreatir ki zame ti existe. A enn moman done, si mo ti vinn lor David, mo ti dir, me sa legliz la, frer, zot ti pou ena kat lame, sa bann dimoun la, zot pou ena 12 lipie, pa ti kone. Sa enn pou lapenn mister. Nou enn nouvel kreatir an Kris. E ki nou pe fer? Nou pe viv dan ansien kreatir. Se sa le problem. Nou pe viv dan ansien kreatir. E ler nou kriye, me ou pa trouv sa, ou pa trouv sa, ou pa trouv. Wi, me viv dan nouvo la. Viv par nouvo la. Viv kouma nouvo la dir. Nouvo la, se li. Li dir, pou tann enn lapli. Pou tann enn lapli, la. Mersi. Nou trouve ki li sifi ki enn sel om trouv sa. Ena kelke zane de sela, avan bann lela pran pouvwar, avan bann lela pran pouvwar, mo ti pe koz ek enn Sidafrikin, enn om de Lil Moris, li finn mor la, mo bliye so nom kouma. Mo dir li, "How is South Africa?" E li montre mwa enn tablo, klak. A sa lepok la, sete apartheid. Li montre mwa enn tablo, klak dan mo figir, mwa, se fer bon viv, pena rasis, li ale koumsa la. Tout va bien, tout va bien, tout korek. Lafrik di Sid, se enn pei bon, mwa, mo konn tou lekontrer. Parski mo get lemedia. Mo dir, "Thank you, sir. Mersi, mersi, mersi." Zis sa misie la, si zis sa misie la inn krwar, sitiasion sanze. Bon, mo kone ki lor papie li sanze, dan mantalite li ankor pe struggle ziska zordi. Mem Lamerik ankor pe struggle avek rasism zordi. Bien kler e net. Me lor papie li sanze. Mandela, kan li mor pli tar, li dir sa, waw, se enn misie ki ena rezon. Mo ti koz ar li, pou 5 minit, mo koz ar li 5 minit. Mo dir, bon, mo pran tablo, ki la mo la. Li pe trouv enn Lafrik di Sid libere, li pe tann enn Lafrik di Sid libere, pe fer bon viv, kot blan nwar ansam. Kwake li pa ankor larealite ziska zordi, hein. Dan sertin parti, pa ankor larealite. Mo dakor. Me li pe trouv sa, li. Depi sa zour la, mo dir, se konbien inpakte mo lavi. Li mor, misie la, li mor. Li ti enn vie paster. Li, se mor. Defwa, mo dir, si nou aprann, nou antrenn nou koumsa. Nou antrenn nou koumsa. Li tre, tre inportan. Se sa lantrennman la ki bizin trouve e tarde. E nou amenn la distans, enn sel dimoun, hein. Mo donn enn exanp. Zour maryaz Kanaan. Tou bann serviter ki amenn delo, inn met dan jar, dan sa resipian la. Right? Zot kone delo la, zot. Me Lekris, non, se difin, non? Lekris, bien, se difin. Demann Lekris, c'est quoi ça, Seigneur? Wine, difin. Demann bann serviter la, c'est quoi ça, bann serviter? Delo. Enn sel dimoun krwar, tou delo sanze vinn difin. Zis Zezi Kris krwar ki sa te difin. Ou pa pe konn lafors. Mo frer, mo fam, mo zanfan pa pe krwar. Me to kapav krwar. Si to kapav krwar, to sanz tou. To tousel ase. To tousel ase. Zis Eli tousel ase. Mersi Zezi. Mersi Segner. Seki nou apel an angle, to tap in the spirit. Pou rant dan lespri. To tap in the spirit, vedir to rant dan lespri. Eski mo kapav fer sa va-et-vient la? Wi, mo kapav fer sa va-et-vient la. Mo dan laser, e mo kapav tap into the spirit. E mo kapav tap alaryer mintnan. Back to this world. New world, old world. New world, old world. Mo fer enn va-et-vient la toultan. Me pou mo sanz bann zafer, dan le kote, dan le sans d'Eli. Mo pa anvi trouv bann zafer arive. Mo anvi res broke pou rant dan mo mond. Telman sa inportan. Lom enn mister antie. Lom enn mister antie. Mersi Zezi. Mersi Segner. Koumans trouv bann vizion. Petet ou panse ki enn zour pou arive, ou gagn vizion. Non! Fer sa training la oumem. Bon, bon, la, la. Ou tom an trans, ou koumans, non! You do it. Bon, voilà, non. Bon, me sa, tom an trans, se la lespri dir ou. Non, je parle en langue, je, moi parle en langue. Se mwa ki koz an lang. Me vizion la ki arive la, mo atann kan? Non, twa fer vizion la. Twa trouv li. Twa trouv kanser la pe geri, twa trouv sa pe geri. Wi, se enn training sa. Se enn training sa. Si mo dir ou bwat alimet zoulou. Ou ena li devan ou la. Enn ti sticker, sa pe ankor ver lor la, et cetera. Mo dir ou bwat alimet normal. Vini koumsa devan ou la. Enn ti kouler oranz lor la, kree par lizinn alimet la, larozwar. Nou ena sa kapasite la, nou, parski koumans lev enn vizion. Koumans lev enn rev. Se sa manier la ki nou amenn dan lexistans. Bann zistwar dan Labib. De bon. De bon. Regard sa. Enn zour ti ena enn insidan. De mond, ena de mond, two world. Enn dan ki Elize pe viv, enn dan ki so serviter pe viv. Serviter dir li, bos, ena enn problem la. Bann lennmi inn otour nou. Elize toutswit, Elize la, la pa Eli, Elize. Finn konpran ki serviter la, li lot kote baryer. Li dan lot mond. E Lekris, li bien, Lekris dir nou bien mintnan, ke de se mond, me pa de se mond. E Elize dan lot mond, li. Li dan lemond kot la, li tabi, li exaspere, kouma li dir. Li dan lemond ki li trouv tou li. Li gagn enn problem. Li dir, Segner, mwa, regard sa, regard sa. Mwa, mo pa pou al dan sa lot mond la. E fer ki mo serviter vinn dan sa mond par isi la. Li fer sa priyer la, Segner, get sa. Sa misie la, li pe rezonn koumsa parski li laba. Mwa, mo pe rezonn koumsa parski mo par isi. Li fer enn zafer, Segner. Li vinn par isi. E vremem, Die ouver lizie boug la. Serviter la. E li trouv enn larme extraordiner. Enn larme de fe, enn larme de sevo, avek de bat. Li trankilize. Li trankilize, li at peace, li konpran tou. Mo pa kone konbien segonn li res sa mond par isi la, me li dir pou ki, mo pa pou al kot twa laba mwa, twa to vinn kot mwa, vinn dan mo mond. Sa mond la pe invit nou toulezour. Vwala lanouvel. Sa lot mond la pe invit nou toulezour e depi nou ne, nou nouvo dan sa lot mond la. Me nou pa pe servi okenn potansiel, okenn abilite. Okenn abilite. Mersi Zezi. Mersi Segner. Bann dimoun diferan dan lavi, bann dimoun diferan dan lavi. Mersi Zezi. Mersi Segner. Ou demann sa, me sa se enn instan dan Lansien Testaman. Me ki Pol ti fer? Pol dir, Segner, mo priye, afin ki lizie spiritiel ouver. Ah bon? Li priye, afin ki lizie spiritiel ouver, afin ki nou konpran bann zistwar ki pase dan sa mond la. Le monde de Dieu. Le monde, li priye pou sa pase. E li priye pou tou dimoun, Efezien. Li priye pou tou dimoun dan Efezien. Donk, get kot sa zwe la pe deroule. Dan lot mond, ou broke. Tou sans de lavi ou broke. Tou sans de lavi ou broke. Broke ve dir ou brize ou tou. Ou ena enn step a fer. Rant dan lemond de Eli. Lemond di serviter, li trouv niaz. E lemond de Eli, li tann lapli. Li trouv lapli. E sa ti lexersis la, tou dimoun pa fer sa. Tou dimoun pa fer sa. Tou dimoun pa fer sa. Nou lir Zeremi 32, 42, 44. Zeremi 32, 42 a 44. Regard sa. Montre ki se sa nou landikap. Akoz sa mo la pou montre ou kot sa landikap la trouve. Depi enn bon bout letan, mo krwar enn mwa par la, mo pe vinn ek sa zistwar, bizin fer reedikasion dezanfan de Die, parski ena tro boukou problem ki pe perdire, kouma nou dir, ankor la. E d'où vinn se problem? Mo sisteman montre ki ena enn zistwar deryer la. Ena kiksoz mo pa kapav dir kanmem, parski akoz lemedia. Bon. Mersi Zezi. Ok. Seki mo pou lir la, nou bizin konpran kontex la. Zeremi pe al an exil. Li pe al an exil. Ou deza al an exil? Ou deza get bann Sirien kit zot pei, lalign dimoun, nou fek trouv sa la. Lalign dimoun pe ale ver Lalmagn, ver Lafrans, ver partou dan lemond. Pena nanye, matla selman pe sarye, zot an exil. Perdi idantite la. Perdi idantite. Enn Sirien ki pe al an Lalmagn, li kone ki pou fer la. Lalmagn, li welcome boukou bann Sirien. E dot pei ankor, li welcome zot, pei eropeen. Nou fek trouv enn gran exil pase devan. E ankor pena bann boat people ki nou kone, pe travers lamer pou al dan Lerop, pou al dan Litali, zot kone kouma sa pase. Orizin zot la. Lexil, se perdi la. Listwar de lexil de bann zanfan de Die finn dir dezane, dezane. 70 an dan lavi de Daniel. E kan Stefan ti an exil, Zeremi pe al an exil. Enn boug ki pe al an exil, hein, perdi lakaz, perdi fami, perdi tou, hein. Get li, get li. Car ainsi parle l'Éternel, de même que j'ai fait venir sur ce peuple tout ce grand malheur, de même je ferai venir sur eux tous les biens que je leur promis. 43. On achètera des champs dans ce pays dont vous dites, c'est un désert sans homme ni bête, et livré entre les mains des Chaldéens. Regard sa, regard sa. Zeremi pe al an exil. Li tourne la koumsa. Dan sa pei ki nou pe kite la, la, dan sa pei la, nou pou vinn aste terin ankor. E tonton, to pe al pou konbien tan la? Sepa. 100 an? 200 an, on ne sait pas. Konbien tan legliz to pe ale? Pa kone, papa. Pa kone. Ebe, ki li pe dir? Nou pou revinn aste terin an Izrael. On achètera des champs dans ce pays dont vous dites un désert, et cetera. Nou vinn aste terin la. Ki li pe trouve la, li? Mo pa pe lir tou, zot lir sa liv la, li koz pou fer kontra. Title deeds, pou ekrir kontra. Nou pou fer bann kontra lor nou dan sa pei la. E ou kone sa arive? Sa arive. Bann la retourne. Enn pe pli tar, bann la retourne. Li sifi ki enn sel dimoun kapav tap lot kote. Tap enn lot kote, kapav trouv lot kote. Sa se la marse. Li marse. Li marse. Mersi Zezi. Mo kontan kouma Zezi Kri dir koumsa. Enn ti kou, konbien minit apepre? Minit enn zafer la. Wi, li dir sa Abraham osi, enn ti kou. E, pardon. Kan Zezi Kri dir sa, enn karo dible la, karo dible, ena fler, ena tou, ena zepi dible, epi li dir, li dir, gete. Se enn lamwason de bann zam perdi sa. Bann la ki pe gete karo dible, zepi, et cetera, fler, et cetera, non, non. Lev lizie gete, lamwason inn pare. Il y a peu d'ouvriers. Priez le maître de la moisson ki donn bann zouvrie pou mwasonn bann zam. Bann la pe get dible, li ki pe gete, pe get dezam. E li sifi ki li touse, li trouv sa, harvest ki bann la fer apre. Legliz primitiv, inkrwayab, inkrwayab, inkrwayab. Legliz primitiv miltipliye, miltipliye par kantite. Li sifi ki ou kapav trouv lot kote. Mersi Zezi. Mo kontan sa zistwar kot Moiz dir bann la, serpan brilan inn mord twa, lev to lizie get serpan la, li lor lakrwa, li lor poto, li an bronz, li imobil, li an metal, li inofansif. Serpan la inn mord twa, get serpan laba inofansif, to geri. Non, Bondie pe zwe ar lizie la. Pe zwe ar lizie la, li. E ou kone si enn dimoun ti dan, bon. Kot mwa, si mo mont lor mo lakaz, mo kapav trouv bien lwin. Ase lwin. Mo lakaz pa letar, nanye, me mo kapav trouv ase lwin. Vedir, si enn zanfan de Die, kot li ti ete, serpan la inn mord li, si li kapav trouv sa serpan brilan la, serpan de bronz la, li pou geri. Se enn training sa. Trouv serpan la. Trouv sa serpan an bronz la. To pou geri. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mo kontan kan, dimwa, Eli dir a Elize, ah bon, to pe rod doub porsion de mo lespri, ah bon, et cetera, et cetera. Me enn ti kondision mo met ar twa. Si to trouv mwa anleve, se gagne. Alor, Elize fer tou sort demars pou trouve Eli anleve. Mem li kriye, saret, et cetera, dife, et cetera, li kriye kan Eli anleve. Se enn training lizie, sa. Se enn training lizie, sa. Frer, mo ser, si ou ferm ou lizie, si ou deza vwayaze an Angleter, ou ninport kot sa, mo pa al boukou fwa, mo al mwa tris enn fwa. Ou kapav trouv mwa an Malezi. Ou kapav trouv mwa dan sa lotel kot mo ti reste la. Pourtan mo la. Kifer ou pa kapav trouv gerizon? Kifer ou pa kapav trouv ou kas tou bizin? Kifer ou pa kapav trouv? Non, ou kapav trouve. Me pa pe servi sa. Pa pe servi sa. Li met de kote sa. Li met parmi bann dezord. Fo pa tann sa. Fo pa tann sa. E se mem manier ki ou amenn sa dan lavi. Appelle les choses qui peuvent exister comme si elles existaient. Mersi. To trouv mwa, to gagn tou, Elize dir. Eli dir. Mersi Zezi. Ena de zafer ki pou amenn nou la. Ena de zafer ki pou amenn nou la a trouv sa. Dabor, se lapriyer. Enn bon lavi de priyer, li inportan. Enn bon lavi de priyer ve pa dir an kantite. 8, 10 er. Non, pa ve dir an kantite. An kalite. An kalite. Nou dir, pa manz an kantite, manz an kalite. an kalite, nou anvi priye an kalite. Epi, ena enn fason kot Bondie, sa se nouvo, sa se nouvo. Ena enn fason kot Bondie koz lakonesans. Ena enn fason kot Bondie koz lakonesans ki ouver mo lintelizans. Kan mo dir, konn laparol de Dieu, mo konn laparol de Dieu. Me tann sa fason Bondie dir sa. Parey kouma delo kouver lezosean. Abakik sapit 2, wi, hein. Abakik sapit 2, verse 14. Abakik sapit 2, verse 14. Quand la terre sera remplie de la connaissance de la gloire de l'Éternel, regard sa. Comme le fond des mers par les eaux qui les couvrent. Se, bon, pa tro kone kouma sa. To konesans bizin kouma delo ki kouver fon lamer. To konesans li bizin pa kouma enn ver delo. Enn ver delo ki ranpli enn ver. Non. Li bizin kouma delo ki kouver lefon lamer. To konesans bizin bien, bien ray. Get kouma li konpar lakonesans. Li pa konpar sa konesans ki to ena, enn ti konesans de la Genèse à l'Apocalypse, sa. Li pe konpar sa a delo ki kouver lefon. Me letan mo get sa, mo dir, Segner, les mwa ariv a sa nivo la, Segner. Avoir la connaissance comme le fond, pardon, delo ki kouver lefon de lamer. Ma res, donn mwa sa konesans la. Lapriyer e lakonesans ouver nou lizie. Tre inportan. Alor, mo retourn enn ti pe an aryer, kote ki nou ete. Parski mo paret kelkepar par la. Bann sousi, bann traka, bann zistwar ki mo anvi sanze, ki Labib dir kapav sanze, bizin sanze, li pou arive, sa, et cetera. Kifer li pou arive? Li pa arive parski enn zafer arive. Eli kapav tann sa lapli la e trouv sa lapli la. Par kont, so serviter trouv enn niaz. Li tousel trouv diferan, li sanz sitiasion la. Tousel trouv diferan, li sanz sitiasion la. Anfin, ou sel lom, li res toultan enn mister. Lom toultan enn mister. Bon, mo demare o depar, mo dir, lom ena kiksoz ki ou pa konpran seki li kapav fer, li kapav fer. E nou ena enn potansiel pou visualize kiksoz, nou ena enn potansiel pou tann bann kiksoz, nou ena enn potansiel pou tann bann kiksoz. Nou bizin viv dan sa mond la. Lekris dir bien, to pa dan sa mond la. To dan sa mond la, me to pa dan sa mond la. To apartenir a enn lot mond. Donk, vwala enn tipe se matin, seki mo anvi dir. Mwa ki ena boukou zafer ankor kapav dir par rapor a le mystère de l'homme limem. E trouv zot mintnan kouma Eli. Trouv zot kouma Eli. Antann dan lemond spiritiel e trouv dan lemond spiritiel. Ki amenn nou la, se lapriyer e lakonesans de laparol. Mintnan, pa enn ti konesans. Pa enn ti konesans. Enn konesans ki ena sa mizir la. Comme le fond de la mer par les eaux qui les couvrent. Avoir cette connaissance, li tre inportan. Nou met debout ansam. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Segner, mersi pou se matin, Segner. Pena okenn sitiasion kapav reziste. Pena okenn sitiasion kapav reziste, Segner. Pena apel nou, Segner, a trionfe. Parski, Segner, lapot Pol pou dir, grâce soit rendue à Dieu, qui nous fait toujours triompher. Nou bann kikenn ki vink bann zistwar. Me ziska prezan, kifer bann zistwar ena ankor tas avek nou lavi? Ena enn nivo nou pa ankor atenn. Se sa nivo de Eli la. Se sa nivo ke nou kapav trouv dan lemond spiritiel. Nou kapav servi nou lizie spiritiel. Papa, mo loue twa. Mo donn twa laglwar. Mo donn twa mersi. Lom an limem, li enn kikenn tre, tre misterie, Segner. Ena bann potansiel ki to met dan nou, ki nou pa servi pandan lontan. Les, Segner notre Dieu, ki nou kapav servi sa bann potansiel la, Segner. Nou kapav krwar avek nou leker. Sa, se enn nivo extraordiner, Segner. Nou kapav krwar avek nou leker. Nou kapav apel bann kiksoz ki pa existe koumsi zot existe. Nou kapav trouv bann zafer ki pa existe koumsi zot existe, Segner. E mo kone, Segner, se enn potansiel ki to donn nou, Segner, kifer? Parski nou ne de nouvo. Nou ansien lom finn et anseveli avek Kris dan le batem. E Segner, mersi, nou pe viv selon Lespri e non pa selon laser. Nou dan sa mond la, me pa de se mond, Segner mon Dieu. Et avec toi, Seigneur notre Dieu, nou pe asiz à la droite de Dieu, dans the heavenly, Seigneur notre Dieu. Nou pa pou dir au ciel, me nou dir dans the heavenly, Seigneur mon Dieu. Dans le royaume de Dieu, nou asiz à la droite de Dieu. Nou enn anfan de Dieu, Seigneur. Nou inn raste a gran pri, Seigneur. Tou sa bann valer la, oh Dieu, mersi ce matin, to underline sa dan nou leker, tou kouler, Seigneur, oh Dieu, afin ki nou konpran les choses ki posib dan lavi. Le jour et l'heure ki to dir toutes choses sont possibles à celui qui croit, se pa net de linbesilite sa, Seigneur. C'est de la réalité ki nou catch up ce matin, Seigneur, oh Dieu, dans le nom de Jésus. Merci, notre Dieu. Amen. Nou, avek lakouraz, sante.